Pozdrav naši drugi, dobrodajte u moj novi video. Danas kako igrame sad Visurf. I vaka. Ja započnem. Vaka počnem. I vaka se igra. Jednostavno je. Ja preporučujem i vije da se instalirate, to ti mnogo je interesno. Ovije putite vi se za nešto da vi se padni. Naprimjer, skiro, u stvari, skiro da, da mi se padni neko je čoveče. I tako. I posle za ljubav stojite. I tako. I ovako, ne vidim što mi gdje otvorite. E, za magnetot vi je za ako... za ako... Imam na trite strane mnogo pari i da ih soverite, za to služi magnetot, samo za to. Ove čizmite služat za dupol skokeve, naprimjer. Ne znam zašto. I da bi sme pari. Možemo nov skin da kupimo. Čekam da vidim. Kako što gledate, ovo je. I ajde suvaj da započneme. Danas kako vidim malo pokratko video, to ti moram tako. Utrek ima sljedno video. Ке видиме со шути скоро во телефонот мој ичнија ниче. Премногу малко. Ја имам ова. Продав стампеле како што направи видео. И така. Една игра. Не можам таја да ја снимам. Ке ја снимам. Утре. Ќе почнуваме со една малко поразлична игра. Ебе зова служат ове чизмите. И другите денови ќе видиме со шо ќе снимаме. Иначе ќе видам... Ако сум слободен утре да направам видео или денес. Утре ќе можам, ама денес ќе видам. Може ќе видам зафатен, но ќе сум на роден ден. И зато. Иначе, секако сум сите денови слободен. Не сум баш оти сега појќе читам.
так. Сейчас много пропусти. И бидейки сакав да снимам Майнкрафт или с го, ако я знаете тая игра. Ке сакав да снимам, ама ми се расипа компютерот и сега треба да го направим. И зато. Тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна, оставите лайк, и subscribe, и тоа беше тоа. Чао!